laste jaoks on väga oluline ka selline tasakaalus immuunsus, millest on tänapäeval juba tekkinud väga aktuaalne teema, et kuidas on D-vitamiin ja immuunsus omavahel seotud? Ja et see on väga hea küsimus ja ma tegelikult arvan, et immunoloogias kindlasti toimub veel väga palju ka uusi arenguid, aga ka ajalooliselt me teame seda, et need lapsed, kes ei saanud D-vitamiini, põdesid ikkagi haigusi, ägedaid haigusi sagedamini ja raskemalt, et üsna sageli oli kombinatsioon, et kui meil oli rahiidihaige laps, siis ta põdes ikkagi kopsupõletikku ja võis seda ka korduvalt põdeda. Tänapäeva uuringud on suure sammu edasi teinud ja näidanud tõesti, et D-vitamiin osaleb oma toimetega immuunsüsteemis, et ta aitab siiski seda vastupanu haigustele tõsta, et mõjutades siis neid immuunrakke, mõjutades T-rakke, dendriitrakke ja selle tõttu on hästi oluline, et ikkagi lapse organismis oleks see D-vitamiini tase hea ehk optimaalne, et pakkuda kaitset siis ägedatele haiguste eest. Aga täname teid, doktor, nende huvitavate mõtete ja kasulike nõuannete eest.